Viva Aruba! Viva! Viva nos cultura! Viva folklore y nos dushi Papiamento! Viva! Esaki ta algo sumamente contento cu bo bisa e aña aki cu nos ta celebra ochenta aña nos por celebra hunto cu comunidad, cu alumno, ex alumno, tur por bini hunto y wak con nos alumnonan, ex alumno a prepara duro durante lunasnan largo y por presenta awe e bunita obra Planta Awe, Cosecha Mañan. Kiko ta locual ta haci Maria College Mavo un scol diferente? Loke ta haci nos diferente ta pa bisa nos ta para pa e union. E trabou di ekipo ta hopi hopi esencial, dus esey nos ta duna hopi balor, p'esey nos ta carga e lema I am because we are, sin e otro nos no ta logra. Y awe cu e aña aki cu nos ta cumpli ochenta aña di existencia, nos ta ponele den practica tambe. E colaboracion cu ex alumno, alumnonan, diferente scolnan di baile unda nos alumnonan ta bayendo, ex alumno nan ta bini hunto, anto tambe pa colabora hunto y unda cu nos por presenta na pueblo di Aruba durante cu nos a celebra e ochenta aña e tremendo proyecto aki. Den entrevista cu diferente ex alumnonan. A bisa mi mayor mes ta un ex alumno di Maria College, e tin awo 86 aña di edat. Anto semper e ta konta e tabata bai skol di tempu di e seurnan di Dominicanesa. Anto semper e ta konta, bo bisa e tempu ayá Maria College tabata un skol pa solamente mucha muher. Anto ora bo bisa e docente, juffrouw Verbeten tabata yam'el, e tabata ègt siña nan kantikanan Ku te awe nan ta kanta. Ta kantikanan bo bisa ku nan ta siña komo klas i ora nan ta bini huntu pa bin den ekipo, anto yora esaki ta hasi el forsa. Anto si nos kompará bo bisa esaki kon Maria College a sigui develop, dus bo bisa na aña 1973 e mucha hòmbernan tambe ta ta wèlkom. Dus e ora Maria College a bira un mulo sol pa mucha hòmber pero pa mucha muhé òf pa mucha hòmber tambe. Dus e ora bo bisa e nannan a bin un fin tambe na e maneho bou di e seurnan. Dus e ora bo bisa kiko ta diferente ku awo, awo nos ta bai mas den e modernisashon, e digitalisashon, nos ta para pa e bo bisa e siglo binti un, dus bo abilidatnan ku awe nos ta presentá riba senario ta hopi importante. Dus bo bisa bijvoorbeeld antes. E teoria ta hopi importante, awor e teoria ta importante pero nos tin ku ponele den práktika. Dus ban bisa asignatura manera CKV, arte, deporte ta hopi importante banda di e otro asignaturanan. Dus nos ta un skol ku ta hasi nos diferensia e parti ku nos ta hopi práktiko, ya, dus nos tin e e praktisch onderwijs e ora nos tinel e ora den nos lèsnan i tambe e parti di e traha huntu. Esei ta hasi nos diferente. Mi kier a duna nan un palabra di pabien. Nos ta hopi orguyoso di nan, ma kabi di felisitá nan awor ei tras di e kamerin. Dus unda ku nan a pone nan práktika, nan talento ku nan a presensiá, nan a presentá awenochi den Kas di Kultura.